Haino hai lamsok phuru norok jotono ani channel o tini hinkhe ang para o thana bagwi ongkhorkha. Hinkhe am bagwi ni nokno chumui rok naithok naithok phunukya tongmaliya hinkhe ba chumui rok phunugwi rikha. Naithok tong pukhiri o chiko hinkhe tabuk thangwi thangkhe thangkhe lama rok phunukha nokno. Omo hwnkhe tamo ang siniya, hapaniya, omo hwnkhe aswk tongo, omo hwnkhe nokha bai, oroni borok bai, buphang rok bai, naithok. Chumui rok amswk khe naithok, amswk khe naithok je nokno ang phunukya tong se mani hwnkhe ang nokno ani nok lama to video kolokma khai tongo, ang norok ta selejak di, nai nai di, hwnkhe oro naino sai mandi ani para biyang. Tabuk hwnkhe norok nugwi mano ani imangni nok, o nokno ang aswk khe naithokjago hinwi mano ani swapner rajprasad hinwi nai. Aswk khe naithokjago. Omo hwnkhe Bishalgarh o sokphaikha, Bishalgarh ni bridge mo hwnkhe, hwnkhe yang twi hwnkhe Takarjala rok thangmani lama. Hwnkhe ang tei thaya yang suja se thanai, hwnkhe norok saimano ani para yang nai tongdi aste aste khai. Omo hwnkhe Sipaijala moto jotono sinina, jotono phaijak. Hwnkhe ang to yang twi mang lai tongo, town o thang brum brum, hai phano ang hapwi rok naijakya, agi se naima si chwrai o, hwnkhe balok kha, yang twi lai tong phano naijakya ta. Bolong rogo oro ekdom net maya wngwi thango o jaga o hwnkhe. O Sipaijala o sokphaikha hwnkhe pura thanda thanda, satung ni jora o phano thanda wngwi tongo, buphang waphang tongmani bagwi, bagwi ang rosajago. Hwnkhe norok bo jara Sipaijala nukya phuru hwnkhe phaini phidi o onek kwbangma no tongo, agi chwrai phuru naijak tang naijak rok pok thangsa rok chwng to kintu naiya phano to saimano chwng to chini nok lama se yang ba hwnkhe naina hwnkhe phaibaidi naiphaibaidi. Tabuk ang sokphaikha hwnkhe watwi kisa kisa wai tongo o jaga. Hwnkhe omo bo bazar norok sini da man nai naidi, sinimaya khe comment khaidi ang sai rwnai. Finally ang sokphaikha bazar o, hwnkhe tang nogo thanani bagwi auto kajak, kebo phano kwrwi kho, borok naisingwi tongo, ang saichung nukho. Ang para sokphaikha tabuk khe ang nogo thangwi tongo himwi nai terep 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 khe pukhiri patwi thang tongo. Hwnkhe yango nai naidi, yango hwnkhe kheto. Tai oro Palatana tower kongsa tongo. Tabuk thwi masa dorop ang tini para phaimani mwkhwrwi phaisukha, phaisukha, phaisukha hwnkhe mairok chai thumani taksi bachao. 5ta nangwi tongkha tabuk hwnkhe, hwnkhe salta aswk thayako, thaichuk bwthairok da tong, thaichuk bwthai kwlai thaya hai phano thaisa rok da mano hinwi nai. O jaga o kolomni yango Doctor tong naina tong tabuk. Jodi mankha hwnkhe ba nokno phunukgano, maya hwnkhe to maya. Khe tabuk thanai haiphano nok rok phari thanai. Khe tabuk nok rok pharganai ang, no ang mwkhang nung sama tong nari si pora pora twi tukujak ya hai wng tongkha. Thwi bachamani bwla mutra hai chuka. Swrang ya hai thwi bachakha hwnkhe. Hwnkhe tongadi ang tabuk nok phari paigani pore thaichuk naikha hwnkhe norok bai teisa malai phira. Tang nok phar bai khe ang thaichuk khabinani bagwi nok phar tongo ang. Ang bwswk speed khe nok phar norok nugwi mankha na. Khe norok bo da ang hai khe speed khe nok phar nai nai di. Ang salai bo speed khe phai ang. Hwnkhe video edit khai phuru betlai video log thangkha hinwi nai speed khai rikha. Abagwi hai tongkha ta. Pra, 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 swng tong sio. Nahadi, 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 mai khe phai tong ang. Kunu phan se sai mani ya ang, tama khe phai tong kha mo. Hwnkhe bwskango hwnkhe tin rok rungjak kisa tongo. Nokhung tin bumani, ang bai rwnai. Rungjak hwnkhe ayang khe phari maya. Hwnkhe je phak tongma jaga o, jaga kaham tongma jaga, aro simi phari rwnai ang. Hwnkhe yakung hojak rok ma tisa o. Nogo phaikhe hwnkhe to samung ma khaiya, hai diba jotono abo nogo thang hai khe kom ma khaio, tamo nogo thang hai khe barao tong phuru phano tei ma khaio. Kisa misa ba, hwnkhe tabuk thaichuk kha yelai nai tong norok. Tabuk thangnai ang thaichuk khangnani salba aswk thaya koi ko. Iko thaichuk thaichuk mani phaikha ang. Hwnkhe tabuk to thaichuk rok to aswk kwrwi kha, bwhango para rogo town o to nugo buini aro. Hwnkhe hai phano iko mani phaikha bike o. Porikha khainai mani ko bike o tongo ani thaisa ani kwpalo swijak mani phaikha tang mono chanai bwtwi ongkhor tongkho. Khum puspo yango bar tongo pata bahar kaijak rok khe amo khe tok goyam. Eyang bo pata pahar, mo khe pata pahar, kiting jat belai. Mo khe tamjani bung maya, hai phano naithokjak mano. Mo khe sin mo khe nami ka aswk store khuna de. Ang nangno waisa jephuru chikon chikon phuru phunukmani. Aswk tor bai khe ta khe. Oro bwthai thaima mar wng tongkha sinda nahadi. Oro rogo yango bwthaijak tongo. Baksa hwnkhe kwlwi, wngkha mo khe kwlwi kora ta. Kwbangma thai tongo. Kora a rok lori tongbai nahadi. Jabra lori tongmani se mano norok. A lori tongo oro. Chini pukhiri mokhe. Watwi bai twi bangkha, emni omo twi ranya waisa phano. Pukhiri kuthuk bwla. Hwnkhe, chumui rok naithok, sal thangnani bagwi nai sal hai tongkha. Sal thangnaikha. Mai rok borya kho tabuk khe ali rok sarjak. Ei kara ali sarjak. Mo mai rai paidoro bwla. Hwnkhe tabuk taisa bornani bagwi ali rok sarjak ta. Chini amlai buphang bwthai thai tongkha. Haiphano sijaya kho ta. Ar yango hwnkhe bo baila bothop thumjak. Waisa nokbar phainai bedok rok bainai se kwrai thangbai kha ta hai kwtal thumbai kha. Bwsa se kwlai thangbai kha na. Hwnkhe ing tongo. Kwchwk kamoni samni tok bwtwi rok twinai tong naphaibai jaga kwrwi khe sinra. Oro misrom bawi se kaisa mana mung tongkha misrom bwtharwi jagwi. Muitu. Omo pura muitu mangsi. Oro. Kolom tongkha.